Шупашкар «Вилӗмсӗр полк» акцине пиллӗкмӗш хут ирттерме хатӗрленет. Хулара пурӑнакансем вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх ҫыннисен сӑн ӳкерчӗкӗсемпе тӗп урам тӑрӑх утса тухӗҫ. Хальхинче акцие хутшӑнакансем Наци библиотекин скверӗнчен 12 сехетре хускалаҫҫӗ. Малалла Хӗрлӗ тӳреме ҫитиех ҫитеҫҫӗ. «Вилӗмсӗр полк» пуҫарӑва хутшӑнас тесен фронтра пулнисен сӑн ӳкерчӗкне пичетлесе килмелле. Акцие кашниех хутшӑнма пултарать.